Hello, Babsong. Bahai tongbai, uansukgo norok kaham no tongbai nai nai. Babsong, norok nugui mankha na chini bukhuk khoroksa. Guwahati ni simi Agartala, Agartala ni simi bini nok thangmani jorao bus bisingo bono tamo khlaikha, abo norok bebak no news ni bisingtwi nugui mankha. Phiyaba tini ang oboni swkang tini aswk kotor gothona amo aswk mane khoroksa bwrwi safety kwrwikha. Thwinani phaisingo thangwi tongkha hai se. Bono rompheranani naikha. Tini o bukhukjwk kirijagwi sori sara kwlwiwi thoto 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 khe hospital o thangwi admission mankha hai se. Bono abo hai khlainani naikha. Phiyaba tini o bus o bo saichung ya. Kwbangma borok tongo, phiyaba chini Tiprasa borok kwrwi. Tini bo omo hai khlaijak tongmani nugui phano kebo kok thaisa sanai kwrwikha, kebo help khainai kwrwikha. Tini aboni bisingo ex MP Reboti Mohan Tripura. Bo kaisa Facebook page o, bini page o rimani norok nugui mankha na. Gujobe kan diben na. Tini sothik tamo sawi maya sak hamya samung ta tangdi. Tini ang sungna muchungo Reboti Mohan Tripura no. Nwng tini je sothik tamo sawi maya sak samung hamya ta tangdi hwnmani do thik no. Samung hamya tangna thik ya. Phiyaba sothik nwng tei bo sothik no naituk. Nwng tei bo kubui no naituk. Baithang je bukhukjwk rompherajaknani naijakmani bo baithang sawi tongkha nono je ano mahai mahai khlaio. Bini o private part kariwi bini saka siroi tongo. Bini khakla bo yak rio hinoi. Hinkhe nwng tei bo kubui no naituk, tei nwng bo proman no naituk nwng. Nwng je abono nwng kubui hinwi uansuk se maya kho nwng. Ha? Nini mote hinkhe je bukhukjwk bono rape khaiwi sago ri kwrwi khe khitar kwlang kha hinkhe o jaga simi se nwng poito chasinai Reboti. Thik thik no omo rape khaikha. Mane nono poito charina hinkhe bo rape khaijakna nangsinai sago ri kwrwi khai. Abo hai hinkhe nwng poito chakhamo. Haino bwlai nini kok. Sothik tamo saimaya sak kuno ta khlai de hinjao. Nwng abono khe sothik si hinya ko. Er mane nwng obono khe thokai si hinko, ha? Je gujob. Je bwrwi khoroksa bwrwini ijjot bo sak baithangno rohor tongkha ta. Je bono khlaiya no khlaio hinwi bini ijjotno bo rohornani chawi kam kwrwi kha te. Khoroksa Guwahati o pori tongnai student sak baithangni ijjotno rohorna jaga maya wngwi haikhe acting kariwi rohor tongkha. Mani kok se bwlai nini mo? Ha? Bo thokai sawoi bus driver no, bus gari no, bus passenger no bajara beroi tongkha hinwi samani kok se bwlai nini bo ba? Nwng obono gujob se hinko. Nwng abono gujob se hinwi sai tongkho nwng. Nwng o kwcharo je nini bukung bara, jesa phano wngthung, wanjwi phano wngthung, jodi bus bisingo bono omo hai khlaina nai tongkha hinkhe, aro nwng je khlaijaknai bono se nwng support khaina dorkar. Bo wanjwi wngthung, Muslim wngthung, Tiprasa wngthung. Phiya ba obo khe baithang khud nini Tiprasa se. Nwng nini Tiprasano no nwng bisas kwrwi kha. Nini Tiprasano se nwng poito chai maliya. Nini Tiprasa je kaboi chirikhogoi sai tongmani je ano hai khlaina naio hin samani, abono se nwng thokai sanam tonsio. Nwng bwtwi Tiprasa? Salsa nono o Tiprasarokno vote rimani bisingtwi nwng MP bo wngwi phaikha. Tini ang sana muchungo public rokno khwnadi. Tini se borokno norok ukluk ukluk khaprum khachik khaioi norok vote rioi bono jiti rikha, MP swnamkha, MP wngmani yagulo phano norokno baba jikhe thulu simi ri kwlangkha, mungsa develop khai kwlang manliya. Se bekti Reboti Mohan Tripura. Se bekti Reboti Mohan Tripura. Tini curfew Bisramganj. Tini tamni bagwi? Bwrwi thokai sao. Bwrwi thokai sao. Tini se Reboti no norok uansuk naidi tabuk kaham khe hai se. Omo soi soi Tiprasa ni thwi da? Omo soi soi Tiprasa hinkhe hinkhe bo tini o kok bo sai tongla khamo. Tini bini bwsajwk, bini bahanok, bini bibi bai jodi omo hai wngkhai, Kebo jani thokai obo, Reboti ni bahanok kuno dino mohai khlaijakya, bihik kuno dino mohai khlaijakya, bwsajwk kuno dino mohai khlaijakya hinwi kebo jani sawi tongkha tini Reboti nwng bahai ma tongkhamu? Nini thani aswk bo common sense kwrwi kha? Je Tiprajwk romphrejaknani nai tongkha nwng obono nwng bahai khe omo gujobe kan diba nai sai tongno? Je khlainai, je bono se bahai khlai romnani, obo se chai tongnani, obo se nwng kok sana nang ble. Nwng khoroksa MP wngwi thangkha, nwng o bokhorok bai da nwng MP wngwi thang? O bokhorok bai da nwng public ni seba khlainai? Tini bahai khlai gujob, tini aro CPM khlai hwn sao. Tini ang CPM ni side o thangwi kok samani ya. Tini gari bisingo bono romphrena nai tongmani CPM da dagi roho aro. Nwng aro politics thung tong, je abo CPM se khlai rwo, tam khlai rwo. Tini o katal montri bo sao. Tini CPM da dagi rohor. Thani romphre oi di, omo hai phona phai tongo, Guwahati ni simi, Agartala ni simi nogo phai tongo, thang romphre oi di. Khoroksa bwrwini langma chonani phaisingo thangjak. Bono romphrewi buthar khiklamo hai se. Tini phone ni jug ya hinkhe. Tini o jaga norok khe politics se thungnani. Politics. Tini obo wngkha BJP ni akol, BJP ni tongmung. Tini Reboti Mohan hai Tripura bo khoroksa MP, ex MP. Norok tabuk srai srai nukha, norok srai srai uansuk naisidi, khoroksa MP wngwi thangjak borokni mind, bini tongmung, bini uansukmung bahai. Bo da nini bagwi develop khainai? Bo da nono develop khainai? Bo da nini bagwi kok sanai? Bo da nini bagwi kok sanai? Tini chwng nukha khoroknwi nun, sister, Chhattisgarh ni khoroktham bwrwi, already Christian, borokno samung kwrwi hinwi hostel o twlang thangmani, aro job mannai, job rinai borokno. Tini o sister khoroknwi no tamo hinwi khoroksa bwrwi Bajrang Bali dol. Abo BJP je borokno twlangwi dhormo change khairiwo, tam khairiwo hinwi tamo tamo majra diwi, tamo tamo khlaiya kwnwi borokno jail o chobwi tinikha. Phiyaba tini phiyogwi ma rohorkha o nun, o dui jona sister no. Kuno chaya kwrwi, kuno bul kwrwi. Kerala ni BJP bai Chhattisgarh ni BJP, CM bai CM, fight nanglaikha bwle last o. Je Kerala ni BJP CM saka, o nun sister rokni kuno bul kwrwi. Borok wngkha borokni seba khainai, kubui twi cholinai. Borok kuno dino omo hai khlaiya. Tini Kerala o 90% Christian. Bo saimano, tini je Chhattisgarh ni o Hanuman, Joy Hanuman na tong hinmani group rok kok ya kok kariwi. O bwrwi busuk phutani, busuk dadagiri, busuk nukha na norok ni kisa jaga nai nai di. समझ में आता है, नहीं आता है? ये लोग कहाँ लेके जाते हैं, मालूम है ना? Tini obo ekmatro BJP paper पढ़ती होगी ना, WhatsApp तो चलाती होगी। BJP rok no omo hai khlai नहीं चलाते? Omo hai khlai mano, tini sei Reboti song, tini sei o swkang se montri wngnai, tamsa, bah. Chokranto. Ha? Chokranto se nugwi tongkho norok aro. Tini o bukka, o burbok public rok baksa baksa omo hai borokni logi no thangwi jan di tongo jan. Borokni kok bai no kebo bai bulaio, toklaio. Tini nwng sarai sai nwng uansukna naikha abo nini Tiprasa da? Bo soi soi nini Tiprasa hinkhe hinkhe tini bo o bwrwini phaising bachakhamo. O bukhukni phaising bachakhamo, o bukhuk kuno party sati ya hai je. Bo khoroksa Tiprajwk. Bo khoroksa bwrwi. Bo je khlaijakmani bini bwkha baino bo sawi tongo. Bini bwkha bising tamo wngkha na nwng sai da man? Phiyaba nwng kha abono se thokai hinwi sai tongkho. Main batpar nwng se, thokai nwng se. O bwrwi ya thokai, thokai nwng se. Kwbangma teibo kok sana tongo bayapsong. Omo hai borokno sinina dorkar hai se. Sinina dorkar. Sui tindi. 2028 o Tripura khe to tongglak no tongglak Tripura to. Aphuru si Kaham khe uansukmung phainai norok thani. Tei bisi kok salaiya bayapsong. Kwbangma kok to sana tongo. Omo hai borokno sininani, sinidi hinoi norokno tini samani. Siniya khe norok bepar. Tamo khlai langkha Reboti. Obo muitu khlai naidi. Tamo khlai kha BJP norokni bagwi, chini Tiprasani bagwi. Muitu khlai naidi. Kwbangma kok saka, belai job joli kha, ang khe kok saka kisa joli thango hai se. Tungwi thango ta tungwi bokhorok tung thango ani. Hingkhe malainai bayapsong norok bai next video.